so high 들릴 것 같은 나의 dream 속에서 하늘로 네 모든 걸네 맘대 I really now yeah 내 꿈이 네 꿈이 돼 So easy 계속 다른 나를 위한 이렇게 발을 맞추고 함께하잖아 다시 한번 내 잡으면 네 꿈속에 중간절했던 나의 눈빛에 가까워져가 생겨버려오는 순간 맞으면 I'm just 무슨 일이 벌어질 듯해 Serious night 너의 열린 듯이 가만히 조금만 더 달콤하게 기다려 내 곁에서 더 볼수록 깨어리는 여기 머릿속에 떠나는 당기는 내 멀던 맘속이었던 그거나 몸에 느낌이 와 Oh my god Why Can't you what you want 그냥 dream 중에서 네가 원한 모든 love I really wanna you 내 몸이 네 몸에 닿게 So easy 주변처럼 난 속삭여 Best friend 이렇게 너를 맴돌고 널 지켜왔던 날 다시 한번 내 잡으면 네 꿈속에 중간절했던 나의 눈빛에 가까워져가 삼켜 떨려오는 순간 맞으면 I'm just 무슨 일이 벌어질 듯해 Serious night 너의 열린 듯이 가만히 조금만 더 달콤하게 기다려 내 곁에서 더 볼수록 깨어리는 달콤이 좀 더 떼어가지 춤춤 천천히 취해낼 때까지 춤춤 너를 기다린 everyday 내게 오면 돼 That's right man 춤춤 더는 꿈이 아닌 true 나를 보는 너의 눈 가득 차오른 저 달빛에 너를 비춰봐 점점 가까워진 손 이미 뒤섞이는 just 보다 벌어진 듯해 Serious night 너를 홀린 듯이 Like a honey 달콤한 너 달콤하게 맞아가 기다려 내 곁에서 더 맛볼수록 깨어리는 비름 춤춤
있어 이런 날 도와줘 난 노력해도 내 페이스대로 걷고 있어 너는 오시스 날 건전하게 하는 걸 I still be there 여기 있어 아직도 내 only 두지 않는데 네가 없는 밤에 마치 뱀단속 같아 So lonely, I'm so lonely, energy of the Arohas right now is kind of low compared to a lot of them. All their energy every time we perform, so we don't have any energy. 제가 근데 미니어리 끼고 있어서 못 듣는 걸 수도 있는 것 같아요. Or maybe I can't hear it because I'm wearing my headgear. 오늘은 지금 매드리스 네, 들어봤는데요. 네 맞습니다. So our performance was Madness, ChupChup, and also Sanha. 저희가 매드니스는 필리핀에서 처음 보여드리는 건데 어떠셨나요? Actually, Madness, it's our first time to show it here in the Philippines. How was it? 저희가 또 VCR이 아까 나왔잖아요. 네. You've also watched the VCR a while ago, right? 이 VCR들을 좀 하나의 스토리로 이어지게끔 했는데 어떤 내용이신지 대충 이해가시나요? We tried to create a VCR where all the 3 videos are connected to one story. And did you understand the message of the VCR? 그래서 치유받고 행복함을 찾아가는 그런 내용입니다. But through the Diffusion fan concert, we get to experience and receive happiness once again. 근데 너무너무 아쉽지만 Sad to say, 벌써 마지막 곡을 해야 될 시간이 왔습니다. it's time to perform our last. 아이고 또 일단 마지막 곡 소개를 해드릴까요? 아, 하기 전에 네. 소감을 해야죠. 아 맞네요. Okay, so before we move on to our last song, let's try to talk about what we feel today. 아, 잠깐만. 나중에 저희 라스트를 그때 보여드릴 수 있지 않을까? I think it would be better if you would be able to perform Wechinda as a group as whole after. 일단 저부터 So let me begin and tell you what I felt today. 일단 제가 지금 무대에 서고 있는데 At the moment, I'm standing in front of you on the stage. 로아 팬분들이 정말 저희를 뭔가 뭐라 해야 되지? 내 입으로 말하기 좀 그렇지만 좀 사랑해주고 있다라는 걸 느꼈습니다. I'm kind of embarrassed to say this with my own mouth, but I can feel that the Arohas are really loving us, really. 7년 동안 좀 못했던 게 좀 아쉬웠던 것 같아요. It makes me realize even more that it was such a shame that I didn't get to come back here for 7 years. 그래도 이렇게 미니스로도 와서 팬분들이랑 즐길 수 있어서 너무 행복했고요. But I'm so happy and glad that I get to come back here even as a unit and enjoy together with the fans. 네, 저희가 팬콘을 할 수 있게 된 것도 다 이렇게 저희를 좋아해요. 감사합니다. Thank you. 네,
여기 7년 만에도 필리핀에 유닛으로 와서 디퓨전 콘서트에 막바지 이르렀는데요. So after 7 years as a unit, we finally get to come back in the Philippines, and now we're at the end part of Diffusion, our fan concert. 진짜 사나 말대로 진짜 더 빨리 찾아왔으면 어땠을까라는 마음이 생기는 것 같아요. And like what Sanha said, I keep on thinking, what if we came back earlier? 저를 진짜 사랑해주시는 걸 느낀 것 같고요. If we were able to come back earlier before, I think more Arohas would love us more. 또 오면 필리핀에 또 꼭 불러주시면 저희가 찾아가 볼 테니까요. If we get the chance in the future, if you would call us once again, 건강히 있으셨으면 좋겠습니다. until that day, I hope everyone will remain. 자, 그러면 곡을 소개하고 시작해볼까요? 좋습니다. 다음 곡은 아실 것 같긴 한데 To introduce you our next song, I think you all. 아주 착한 거예요. 우리 다시 만나는 날 이 노래를 들려줄게요. 말없이 바라보며 우리 사랑에 속삭여요. 그대는 계절이 지나가고 우리의 마음이 흔들려도 이제 괜찮을 거예요. 정말 지금 눈을 감아봐요. 꿈속에서 만나요. 예쁜 꿈을 꾸겠죠. 알처럼 환하게 웃으며 나를 안아줘요. 나를 잊지 말아요. 계절을 견디고 봄이 찾아오는 날 예쁜 꿈 속에서 그대 기다리죠. 꿈을 꾸고 싶어요. 아프지 않고 슬퍼요. Dreaming, dreaming, dreaming. 이제 괜찮을 거예요. 반짝이는 그대 두 눈에 예쁜 꿈을 담아 꾸었죠. 이 밤이 다가도록 그대 곁에 있어줄게요. 새겨진 아픔이 찾아와도 영원한 행복을 바랄게요. 이제 괜찮을 거예요. I want to let you 지금 눈을 감아봐요. 꿈속에서 만나요. 예쁜 꿈을 꾸겠죠. 알처럼 환하게 웃으며 나를 안아줘요. 나를 잊지 말아요. 계절을 견디고 봄이 찾아오는 날 예쁜 꿈속에서 그대 기다리죠. 오래전의 그날처럼 나를 아프게 하지 마요. 내 손을 놓지 말아요.
나간다 가기.